Ena lawuda-warra amnakinanga Groote Eylandt Aboriginal Trust. Dukwa nganingka ngarriyangbinyama Keith arkudarrba. Keith nena marama enekirra warnindilyakula-nga. Ena lawuda-warra ngarrakumakinama mena nuwebirra-dadanguma ena Keith. Akwa ngarrakumakinama neyamarrkinama nawadenama. Akwa kayamarrkinama akina kawadenama. Warnindilyakwa warnumamalya warnungkurakba nuwambambilyuma Groote Eylandt-manja arakbu-rakbawiya. Bi arakbu-rakbawiya wurrukwala warnumamalya nalikanuma Groote-wa. Nalikanmanja yanjarrkina nakwayinuma akwa nawadanguma. Adinibuwaya wurrumdakina Macassar-la nalikanuma, Macassan, nuwabiringkayinuma yungulu-wa. Wurrumdakakina Dutch nganing nalikan yanjarrkina. Aburru-wa ena nerriyangbijama yangkidarrba Groote. Ena neyamunama aruma aburrilanguma Dutch eyakwa. Warna missionary namdalikanuma yanjarrkina 1921 narrulyakama aburramanja amdakakina Bible akwa lawuda-warra nanukwarruwarra-langa law-wa. Aburru-wa neyangbijayijungunuma Church Missionary Society. Ambakamurru-wa nakina Englishman Fred Gray nilikanuma yanjarrkina abukambu-wa. Ena-wa numdakilarrkanuma yumdakakina trepang yedikina Groote-langa akwalu-wa angalya angwarndu yeda. Akwa Qantas-lang warnumamalya narrumalyambirrkwajama amalyirr petrol-la yakwijina abukamba aburrilangeda aeroplane-na. Akina yeda nawardinuma war, Australia-langa warplane mamdakambilyuma mamdakakina abukamba. Akina nangajinuma war najarridimanja wurrumdakakina missionary nalikanuma angurrukulanga wanukwakurrajuyeda abukamba. Menburra Keith nuwebirra-dadayijungunuma. Ena lawuda-warra nuwebirra-dadanama wurrumdakakinanga missionary ngakurrla wurrarmuruma namdakambilyuwiya wurriyikayiwa. Akina yeda wurrumangkadirra nara karruwerrbukwa akina land rights. Wurrumdakakina nara kweningmidina ngarnumalyanga amudurrariya amnakinanga angalya. Akina yeda wurrababurna wurrumangkadirra nuwabiringkayinuma wanukumkwadiyeda warnumalyangmanja angalya. Warna missionary arakba wurrakakirumakinanga malarra manganese-a numambilyuma akwijina ajurungmanja Groote Eylandt-manja. Aburru-wa narrumanguma jurra government-langa buburra mining company-langa wanukaburangkeda amiyambena kwambilyumurru-wa yakwijina ajurungmanja. Ambakamurru-wa wurrakina BHP Mining Company ningendanguma kamkwadinuma yakwijina Groote Eylandt-manja. Ekena adinibuwaya nalyanybukayina wurrumdakakinmanja missionary. Biya wurrumdakakina missionary nuwengkirrkanuma akinanga akwa nalyangkwarrbukayijungunuma kayamanama wurrumdakakinanga warnumamalya warnindilyakwa. Wurrumdakakina missionary wurrakakiruma akina angalya wurrumdakakinanga warnindilyakwa warnumamalya. Biya nalyangkwarrbukayijungunuma akina wanukumkwadilanga angwarnda neyamama wurrakina karrakumamurkajama warnindilyakwa warnumamalya kajunga wurringbidiyeda akwa aningaba kwangkarriniyeda aburrilanga community. Wurrumdakakina missionary narranmengkirrkanuma narringkama akina amalukulanguya ngambu-wa akina kalikanuma. Akina narringkama biya nalyangkwarrbukayijungunuma akina karrakumamurkajama warnindilyakwa warnumamalya anungwangkwara akwa nganing kangwanyamurru-wa akina mining wanukumkwada. Biya 1963 warna missionary akwa BHP narrarrkarranguma jurrmanja amiyambena nalyangkwarrbukayijungunuma. Wurrumdakakina missionary nalyangkamunuma wurrakiniyeda BHP kamkwadiniyeda Akwa wurrumdakakina PHB nerriyarrikakmanuma eyakwa wanukukiyada awarnda wurrumdakakinuwa Church Missionary Society. PHB nelyangkamunuma wanukukiyada awarnda akinanga royalty yakujina nawadangmanja akwa namkwadinmanja. 1965 Jemkawa nwebirredadangma namkwadinuma. Akwa nganingka nurrakwama awarnda wurrumdakakinuwa Church Missionary Society. Wurrumdakakin missionary nerringandama akina awarnda kajunga karrakmamirrkajiniyada warnindilakwa warnumamalya. Kajunga kebendeniyada aningabuwaya akinuma awarnda. Biya kamburra yakuji 1969 wurrumdakakin missionary nerringakburakama akina Groote Eylandt Aboriginal Trust. Amnakinanga GEAT akina ebina awarnda ningakburakayijungunamulanga nerringakburakama akina amaluklawngiya karrakmamirrkajiniyada warnindilakwa warnumamalya. Warn GEAT nerriyangbijinama akina charitable trust. Nwebirredadangmurruwa akina 1969 warn GEAT akina awarnda nuwalukanuma akinanga namkwadinumula mining. Biya akina nurrakmanuma awarnda nuwarmidinuma. Biya akinuma awarnda nurrakmanuma akwaluwa business akwa bank. Biya akina awarnda nalarradinama yulyabama yunungkuri mamarika. Akina awarnda nalarradinama GEAT. Biya aburruwa nerriwanama engbida akina law kalyangkuwarrbukayijunguniyada ngambuwa akina awarnda kalikajiyada. Akwalen law government langa ngambu akwala charitable trust langa. Nerriyangbijina ebin GEAT. Akin law akinanga GEAT nerriyangbijinama jurra trust deed. Akiniyada 1976 wurrumdakakin government narrumirngkama ngarnumamalyanga akina angalya. Biya nerringakburakama enikeda law nerriyangbijinama Land Right Act. Biya akinanga law wurrumdakakin warnumamalya namdakambulyama Northern Territory manja nerrimenama awarnda namkwadinamulanga aburrlangmanja angalya. Warn Enindilakwa Land Council nwebirredadangma nerriwanama akinmanja law akiniyada 1991. Biya akina awarnda akinanga mining company nalikajama ambulyumikiyawa nalikajama Enindilakwa Land Council akwa GEAT-wa. Ekena wanukukulanga akina awarnda wanukubendinglanga ngala eminingka. Warn Land Council nerriwanama law amaluklawngiya akinanga land right ngambu GEAT aburra nerriwanama amaluklawngi law ngala trust langa deed. Ngakurruwa akeningmidinama akinanga aruma eyakwa nerriyangbijinama trust. Kamburra ngakurruwa ngarrakakirmiyada emiyembena GEAT ena legal langa eyakwa. Wurrakina GEAT aburruwa warna trust. Aburruwa nerriwanama arrbida amaluklangwi rules. Akin nerriwanamanja rules akin narrakumakinama ngambuwa akin awarnda kalikajama akwa embena kebendenama akinuma. Ena trust nawulyakinama abiyakarbiya. Emikirra, trustees, trust property akwa beneficiary. Wurrakina trustee wurrakina narrangkarrijinama nerriyangbijinama manager akinlanga trust. Wurrakina trustee wurrulyabama warnumamalya akwa nganingka wurrababuna. Biya namamirrkenama wurruwarrkwaruma wurrumdakakin nawadenama kajunga wurrulyabamyada. Warnanga GEAT Northern Territory Attorney General lyangkuwarrbukayijungunuma wurrumdakakin trust committee members akinanga GEAT narramdakmanguma abiyakarbilanga community. Biya nganingka wurrukwala narramanguma ajarrlanga wurrarringkawa. Wurrumdakakina nuwamakajiyama nerriyangbijina trusts, GEAT Incorporated aburrlanga akina ekirra. Biya GEAT aburru warna Trustee, akinanga Geet. Wurrakin Geet Incorporated Committee aburru nirrangkarrijinama, akina wurrakiniyadja trust. Biya nilyinybukwenama wurrumdakakina. Aku nilyangkuwarrbukwejungnama wurrumdakakina akinanga trust. Wurrumdakakina karriwanama law-wa akinanga trust deed jurra. Ena trust deed-lang jurra neyaminama kamkwadinamanja akina angwarnda nara alikama wurrulyabamawarnamalya, aku engendima aburruwa eningerrburra. Akina angwarnda nirrakmamarkajinama wurrababun warnmamalya community-manja. Akin jurra nenama ebina namkwadinama angwarnda akin karrakmamarkajinyadja wurrumdakakina warnmamalya yedikina Kurta-linnanga akwa Bikidin Island-nanga eningangkora. Akin trust-a wurrumdakakina warnamalya wurribina warniba nuwambulyama. Aku nganingka wurrikewiyadja, aku nganingka ambakimirriyadja. Akina ngawa kemnama eningangkora. Wurrumdakakina warnamalya nirreyangbijinama beneficiaries. Nenama ena na wurrumdebina beneficiary nara andirrkama awarnda, aku akwala amdejika yedikina Geet-langa aburrlangyadja. Amdakakina amdejika trust-langa property. Akin trust-lang jurra neyaminama wurrumdakakina committee kalyinybukenama aku kamamarkenama keyamarrkinama karramamarkajinama warnmamalya. Biya law nenama Geet akina charity karrakmamarkajina warnmamalya. En law nirrakmakinama Geet keyamarrkinama karramamarkajinama wurrumdakakina warnmamalya. Wurrumdakakina committee member kwarriyakejungmanja kembirra wurrumdakakina warnmamalya narmangka awarrkambulyima wurrakinmanja Geet. Kamba akina awarrkambulyima kengkarrajejunguma. Wurrumdakakina Geet ningendenama karriwanama amaliklangwiya karramamarkajinyadja warnindilya warnmamalya waningangkora. Akinbaba mena Geet-a kwengkirrajama kerringekbrakinama angwarnda mena akina namkwadinama mining-a kawanganjumbaba. Wurrumdakakina trustee nirriyabjakinama akin mining-a akwa angwarnda ambulyumakikiyawa amaliklangwiya awulyaba akina nalikajama karrakmamarkajinyadja warnmamalya, umba awulyaba nirrakumnama angwarnda kwarmidiniyadja ambakimirruwiyadja. Akin law akinmanja trust deed jurra nirrakumakinama emiyembena adirrubura akwa emiyembena awurreya. Akin jurra nirrakumakinama keyamarrkinama karramamarkajinama warnmamalya akinamirra charity awarnda. Geet karrakunama awarnda akinang charity wurrumdakakinuwa wurrangbulyuwama warnmamalya, wurredidiwangka, waniyarrangka akwa wurrumdakawarri warnmamalya. Geet karrakmamarkajinama funeral-yadja, amudirrariyadja, akwa karrakmamarkajinyadja warnmamalya aburrlangmanja eningangkwamalya nganmamalyanga. Geet-a wanukuku angwarnda wanukimyengka sports, education-yadja, wanukakirrmakyadja, akwa work-langa akwa training-langa. Akwala nganingka wanukukulanga charitable-a angwarnda nuwambulyamirra trust-langmanja deed-a jurra. Wan committee nirrakunama awarnda charity-langa enenwiya. Akena akwala angwarnda nirrilyinginama ambakimirruwiyadja kawanganjinamirruwa akina mine. Akinbaba kamba wan Geet-a nirringekbrakama akina plan wanukingekbrakyadja angwarnda ambakimirruwa mena akina mine-a kawanganjinambaba. Biya akinbaba wana trustee Narra-yabajnama angwarnda mining-langwa akwa akwala angwarnda eminingkuwa business akwa bank kwarmudiniyada akina angwarnda. Nenama akina uburra wurrumdakakina missionary neyamama arakbawiya. Wurrumdakakina community member kwamakajema aburruwa arrangwa karruwilyakinama runmaningwa bandinda akwa karruwilyakinama akina plan. Kamba ngakurruwa akwarrikambilyeda aburrawa kajungwa karramamurkajiniyeda warnundilyakwa warnumamalya aduwaba. Akwa nganingka karramamurkajiniyeda wurrikayuwa akwa wurrikayu abaka adiniba namdakarmudinama. Kenjamunungwa enungungwara en binda missionary narruburringkamda akina nerrenmingindangma. Biya wan Keith kamba nenama uburra aburruwa kajungwa enungungwariyada.